Tshwj xeeb hais nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no yog peb Hmoob TV, Phim Nyuj Vais TV na. Hnub no mas peb tuaj saum no mas muaj ib pab tub ntxhais coob tuaj li, peb tsis paub tias lawv tuaj dab tsi no, yog li no nej rov qab saib seb lawv tuaj dab tsi na. Ntawm no thiab lawv rauv taws thiab. Ib tug los nce puag saud ub, nce siab luaj tub. Koj txhob li yom. Phỏng vấn ib tug zoo mus. Nyob zoo, hnub no nej tuaj dab tsi os? Hnub no nej tuaj dab tsi? Nej ua nam, nej ua nam dab tsi? Tej niag kev hlub. Es yog li nyob hauv koj, nyob hauv zaj nam nej tab tom ua no koj ua ib tug dab tsi nyob hauv? Ces ua tus, kuv ua tus niam, tus niam ntawd, tus niam ntawd, tus ib no. Kuv ua tus niam ib os. Ho tom no sij hawm peb ua nqaij nws paub tuaj na has cas nws paub tsom sij hawm lub ne. Kuv pom koj nqa koj lub koob thaij ko 24 xuab moos es. Koj nqa tuaj quay thế giới động vật hoang dã los yog koj tuaj dab tsi? Tej koob hais lo lus rau peb niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tso dag xwb tiam sis mas peb tuaj thaij ib zaj nam na, zaj nam no yog zaj ua nrog nkauj xwb, ces tsawg tsawg xwb tab sis mas muaj lub npe tias Pluag Tsis Tuag no na. Es kuv tias tus thaij duab xwb, tus nas ej tus no, phaj ej tus tom ko, ho cov no kuj yog nas ej tag nrho tab sis mas lawv ho ib nyuag tsawg zog. Li peb hais tus nas ej tshwj xeeb thiab tus nas ej tsis tshua tshwj xeeb, tus nas ej dog dig. Nyob zoo, qhia koj tus kheej me me rau peb thiab. Kuv Feej xeem Hmoob Vaj, xyoo no kuv muaj 16 xyoo. Hluas tshaj plaws es koj hauv zaj movie no es koj ua ib tug nas ej lub npe hu cas? Kuv hauv zaj movie no kuv ua tus nas ej muaj lub npe hu tias, ua tus nas ej lub npe hu cas? Hauv zaj movie no kuv ua tus nas ej muaj lub npe hu tias Paj Nra no. Es yog li koj ua ib tug li lawv hais nyob hauv es koj ua dab tsi hauv? Kuv ua kiag lawv tus nas ej tus phooj ywg. Yog tus zoo los tus phem? Kuj muaj qhov zoo qhov phem thiab. Ok, tos saib na, nej sawv daws tos saib na. No yog hauv kis peb tab tom yuav noj su na, peb yuav ci qaib noj su na, nej saib. Peb noj nqaij nyoos. Peb cov vuag raug npeb tuaj puag tom teb chaws Amelikas tuaj. Hab rau peb tham me tso. Rau peb tham me mas. Nws txaj muag li, nej mam tau saib hauv zaj movie na. Nws txaj muag heev. Qhov no peb tus nas ej na, peb tus importer nas ej na. Txuas ntxiv no coj nej mus saib peb ib tug phaj ej. Tus no yog peb tus phaj ej nyob hauv zaj. Koj lub npe hu cas? Kuv lub npe hu Nkig Khoom no. Hu Nkig Khoom los? Es nyob hauv no koj ua tus muaj lub npe hu cas? Hauv no. Koj lub npe hu cas nyob hauv zaj nam no na? Hauv zaj nam no kuv lub npe hu Dev Vim no. Ua tus tub nplua nuj na. Es nplua nuj mus cas diam? Muaj nyiaj muaj ub no. Ub no yog txhua yam muaj tag tag tiam sis kev hlub tsis tau muaj, lawv tsis kam nyiam yus li. Es yog cas lawv ho tsis kam nyiam yus? Vim tias yus muaj nyiaj, lawv tias nyiaj yuav tsis tau kev hlub no. Es koj ntseeg li koj ntag. Ces koj tsis tshua kam muaj nyiaj lawm as. Muaj nyiaj nplawm los nplawm tsis tau tias tus hluas nkauj no nws tsis nyiam nyiaj sub. Es yog li koj puas kam lawv hais chia sẻ, yog xe npawg miv qho me qhov kev kuj ntawm qhov zaj nam no, koj xav tias koj yuav tuag los koj yuav ciaj? Kuv ces kawg tuag xwb na. Ua neeg nplua nuj ho tuag puas yog? Yog li na, yog li ces kuv mam hais kom koj cov fan lawv npaj paj npaj ub npaj no npaj xyab npaj ntawv txaug ntawv rau koj. Ces yog tias hnub twg koj tuag ne koj cov fan tseem hlawv rau koj na. Behind the scene. I don't know where to start or to even begin. 'cause it hurts knowing what we could've been. I tried to forget, but baby, I couldn't. Told you to come with, but baby, you wouldn't. I respected your decision and the road that you chose, but now I'm hearing that he's letting you go. A tough lesson, but it's one you had to learn. Gave him your heart, but never got his in return. Never wanted nothing like this to occur. Wish I could take us back to where we were, but